Aku mandam sesiapa nasional.
Sedalam sadekna
Gagantung, mandi dindek, umur kicau malaya, tapi aku.
Sari kau
sana to hangat to mero mani sa kui sana to bo na to mai tan to saye tinari ki hangiri de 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 ande nayan kapala yulu ni atang gaga gaya nai kalam bo basa bala sa gaga e kapangiri na e tan sa mo si asai tan kame sa to sa bula awan sa mo ginawan ko re de
Aku
paru ma tong ni tong ma ma iba mi ri me tong re ni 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 pikira ka ma kore ya kro de pasa wa ra ni ko ta pa ga pi ta ni wa ka ko de tong ro ru ga pa ga ta mi ko mo le so ma ni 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 sa sa mo be pe so na sa ta ma pa sa sa ba na ka ri ku ma mu ma tu wa i ga pa ni ge da we tong Puri raka pangandang Ina namang awat Kaya kutunggi ginawat Nangungungungungang Kungung masumusungang kurung Adirindi Adirindi Pamu namang sekore Manayuhi tapi kirim Manu tepat kabayumbay Adirindi Tanduku gambari bang Gatamang rapatang Kai kambari ngamanama Adirindi Iya pagudidu Igar digarung kemuya Kasih kena Kena si pasu Adirindi Sari geraka pengandam Batang sabayu Tengkar Manu siri Nusagang Mumbari gaga mampir Bayanin tunggu ginawan Semoga ayo marasi Banyak saya basang Arung sagi nawan Adun suwari Adirindi Adirindi Kori raka pengandam Ya tamang hati Mesu umpah api kiraku Tembuku kembali bang Adirindi Ini batu Kami kabu Iga pengandam Pasrahan mahe sabini ini kan memusah sinu ambi Adirin di Itu matur tantangan itu bayungan Masa bangun semai aman bin hari Bisa kita gamnya sewan Adirin di Tangan tengah saka muka sayu Waka nikuri Sampai uga sagunna Kejipati aku wahiri Bukan mempagamai Makuti namu nakam Tumpu nage sagunna Tapi kati ka inu matur Kutina umaya tergeda-geda Kula memira kita mensikuri Ini Bukan manisa minyak terlalu Mari menggelmu ke mata kita ya Rami Sita Saya terbaru yang ngomong perisimahan Kira-kira nunggu di dalam gue tau sih kuri
ikram kapagal di sayur namusuri kagumayani sarang kulo panasin bulit mali burtinum isu gari kau ajoga manda kamam mundo kasapara katamaru kumpang sama kona di marupir kumpangilu maya matagam itu mamama kamu isa nam itu kari sarang kumun putu nana bugasan Dan
mau tapi tahu kau. Apa ya? Sampai jumpa di video selanjutnya.
Dan memang harus selalu tak lawanan
Thank you.
Dalam ku sabar hidup dan memulang kembali le sugi nantar di
Oh,
tulutang tapi mata ginundun tapi pikir aku sayang alam tidak kami tutup lagi dengan kogadalo dapam mulalan turun masih sediwang dapam dari tuhan dapam sepirai. Ini kali di pokok nih. Kejawatan kamu? Oh. Kejawatan apa sih? Yeah.
Yeah.
patiku alami nadi nada daga sadalung maso pada dai sungu dengari nadi nadu ya kesetet mama kesetan kesenangi Anda dendek, ya pada kita.
lukuna benar rujuk kekunan ape donde petan tong sekarin dong senang teman panu besa iya de sande dende mencari kemarin dari kepulau ke alungan kebangan rensa ulaki
Manisan gayu jikore
Terus
ne ti sari mata ti ko pian ar mulo atu ko ni chus pat kan di tan supan apa ke Wa ana kunne kapang ko ye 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 ye